Oqalunniarit. Aluu. Angutaatia vloggerpugakku vloggilerpoq. Massakkununa ullaaq iteratta suumut, uffarpugut, errortut ilioqqaarpagut, pinnersarpunga. Pinnersaatinik qalipaat nuannarinerpaasara atorpara isinniittoq. Allanngortilaarlugu atortara. Taava massakkut ima dampfiskeri aallerpugut. Oqalunniarit. Nej. Oqaasissaqanngilaq. Sila puigorpoq. Anorlerpoq. Aqianarpoq. Brunchimut neriartorpugut. Brunchimiittut ICA-miittut nuannersorujuupput isiginnaarlugu. Assigiinngitsorpassuit Amerikamut tunngasut. Elvisikkut, Michael Jacksonikkut, Aretha Franklinikkut, kikkut tamarmik. Soft ice-qarlunilu salaateqarluni. Siunissami manna takussaajunnaarpoq aamma alianaarfissaq. Nerisassapajuk. Isumaqarlunga allanut nerilerlugu. Sunaaffa angutaatima kingullermi maaniikkatta nerisaata assinganik nerilerlugu. Illit? Burger. Aa. Burger. Amerikkarmiuutuuissoq. Mamarunit, ukua mamarisakka. Nå. Aammalu tarri. Arlaata kavaajassaapakku. Pinnersaatit assigiinngitsut qalipaatit misilikkikka aappaa Makeup Geek aappaa BH Cosmeticsiminngaanneersoq eqqoriaruk sorliunersut. Siulleq una saamerlera Makeup Geekiuvoq. Aappaa BH Cosmetics. Baseqarput. Maybelline Color Tattoominngaanneersoq. Qanormaa. Forever Taupe. Taava Forever Taupep suli qalipaataa ersaritsippaa una aappaa peqittarfinnut uani imaattoreersimasoq. BH Cosmeticsiminngaanneersoq ingerlaannaq piipallappoq aappaa suli ikkuteqqavoq taamaammat qalipaataa assigeeqqissaappajaaraluarlutik immaqa takuneqarsinnaanngilaq isit illugiitsillugit, qiviaannarlugit imaluunniit kisianni qallillugit isiginnaarluarlugit assigiinnginnerit malunnarpoq taavalu katapallannerullutik isikka masatsilaarmata anorimininnguamik taamaammat tupigaara. Massakkununa kaffigunngajattunga. Kaffiliussuunga? Kaffiliullaqqiusannermut. Assorujuk. Kaffiliutissuakka aamma illit? Aap. Kaffisulaariarluta. Sutulerpugut. Kaffinngora. Apeqqinngillat. Kaangi suminngaanniit? Pisiffik. Lagkageruna? Immaqa. Ila. Soorlu. Angumerakkit. Immiussinaveeqqasunga immaqa sila qarsunganermi videoliakka eqqumiitsorujummik qaamaneqartussaammat, taamaammat videoliorusuttaanngitsunga seqinnueriarpat videoliorumaarpunga. Qinngarnartarnermik qulliit ajortumik atoraangamik. Taavalu sungaartorsuit nuannarivallaarnagit ukioqqippoq qanoq iliussanerpunga, seqineq-aasiit atorsinnaajunnaarpat. Kisianni massakkut qaamasalereerpoq, ajunngilaq ullut taakku utaqqiniarlakka immiussivissaqqissut. Ukioq naammagittarumaarpoq. Inuuniutigigaluarukku pisissagaluarukku kisianni aamma akisunermik qassit tuusinteqarpoq qulliit. Uanga taama akiliitigerusunngilanga massakkuugallartoq. Inuuniutiginnginnakku. Pinnersaasaraluaruma immaqa alaa. Alaa. Hej. Så ja. Massageri. YouTube-iutiga. Ullumikkut suna? Ullumikkut 15. maj. Sisamanngorneq 2014. Sila? Sila apisaqittaarlunilu siallingajaavilluni siallerneq. Pujorpoq, nillikujuppoq. Well on light skin tones, medium skin tones, dark skin tones. I just think this color is so beautiful. Again, it is Pinch O Peach. Yeah. Called Pink Swoon, and this is a sheer tone. So, immiussivit illit? This is a little bit more Ippassaq takusuuvoq nuannerpallaaqimmat. So. Vloggersimasugut. 2010-mi. Aap. Sianiigisatsinni. Nii. Niimili immaqa vloggertalerpoq. Vloggillatuartarpoq immaqa ukiumut. Tallimariasiullu. Juullikkunni ukiartaamik. Ila. Qanorli. Taavalu ilaqutartaaraangat nutaaq. Ila. Inunnartaqaraa. Alianaarnarnermi imminut takulluni ila. Ilaanna. Eqqaamanngivissi juullimiluunniit 2010 sutaarsimanerlu eqqaamanngeruttorlutik. Marluinnaal uanga juullisiortarita ila. Suu. Sunaaffa freerniarnanga freeriataarpunga. Ilua. Uanga frissamaaruillunga. Suliartoriasaariasaaraluarpara. Uanga arrai. Pinnersakassakka. Illit pillutit. Uanga bronziliarpunga. Tuumillu aallerluta. Tuumi aallerluta. Qanoq ippiilli? Eqqukkami. Nalunnguarmioq qivianngilara, qivianngilara, qivianngilara. Ingerlariingaatsiarluta. Qanormaa oqarta? Qanormaa. Tuunganngingaarami, toorutinngingaarami. Tamanna. Isigikuttoorami. Tamarmik saviminersuaq. Tooruna nassarippoq silaterput sermiinnaagami. Taava aakkaangami masinnarluni. Taava eqqarsarlunga aqquterput sermerukkutsigu taava meeraagallaratta tamaat sioqqaniittut masittut aqquserniuttarpagut taava kuutsilerlugit. Qanoq taasarpaat taamaattuliorneq? Kuussialiorneq. Aasiit. Taamaattuliortaaginnarluta taava tuummarfissarput anginerpaaq paneqqassagami. Kuussialiorneq. Kuutsiusaarlugu uani kooqassooq. Uani aamma. Ai, ai, ai. Seqinnilerpat takoqqikkumaarpugut. Ja. Qaammat qaangiup. Massakkut TV-rnialerpugut sunaanerput pisiarigatsigu. Rutineqaratta massakkut assigiittorujuuneq, nerisartakkagut taakku, isiginnaartakkagut taakku, suna tamarmi taakku, taamaammat allanngortitsilaarluta massakkut eqqumeeqqinnaamik isiginnaarnialerpugut, Varulve sunaanerpoq. Isiginnaartitsisut soorlu pitsaarpasittut ilisarnaramik. Taava qanoq iginerlunga eqqaajumaarpara massakkut. Vloggi una killulaarniarpara, kingullermiuna killunngivinnakku unnuttorlu qasuallaalerlunga, taamaammat ullataasut kingusinaarluni aatsaat uploadertoq. Usi eqquiniaasitsinera ullumikkut illit isiginnaarfippit nalaani 16-ianiuppat, ullumikkut naggammik peqataaniarlutit imaattorsinnaavutit YouTubemikkut kommenteriillutit. Taavalu Facebookimi aamma video delernikuusara likerneqartorujuunikut, kommentererneqartorujuunikut aamma tassa allallutit suna nuannarinerlugu. Taamaammat ilanngunniarina, eqquinissami chance angisorujuuvoq. Ikattorujuunnginnami peqataaniarlutit ilanngunnikut. Eqquiniaasitsineq Facebookimi attuumassuteqanngilaq taamaammat. Facebookikkut nalunaarutigissanngilara kinaanersoq, kisianni videokkut nalunaarutigiumaarpara. Isiginnaagaq nangeqqilaariga. DVD-nngorpoq, qanoq ippa? Varulvimik tunngavoq kisianni ersisaarutaanani soorlu paasititsiniuk ila. Pikkunaalaakujuppit. Uanga aatsaat immaqa filmi qiteqqukkaa isiginnaalerpoq. Aallaqqaataanimi aamma vloggi killorakku. Uanga pikkunaagaara. Massakkut nerisassiortugut ingasugut, ingavuunngitsumik. Ingavugut. Salloqinnaartua uunnaavunga sukujunnguani. Nå. Maani killiinnalerpara unnuup sinnera fjernsynissagunaratta ila. Kaajallaalaanngikkutta susoqangaartussaanngilaq. Qujanaq isiginnaaravit, abonnererniarina aamma Miss Dalager Beautymut, Miss Dalager Reviewmut, Miss Dalager Filmsimut aamma. Eqqaamaniariuk ilanngunnissaq imaattumut. Eqquiniaasitsinermut. Qujanaq isiginnaaravit, takoqqissuugut aasiit. Bye.